Isaisia Kalingku tu Cusi Gu, 2 nai a mas tama. Nguat maidusa sia lusanan tu sia mas mahtu sanadan sin mas mapsaningsing saipuksaipuks asang tu sia tama. Isaisia Patuhanian tu Umum. Nai a hai isaisia 活動中心 cia papanaknaska lusan. Maza sia Guciu a Lipisian hai munsain cia masai mas sinpashal tu sia bakal. Masan han dusa tu sia mahtu sanadan tu sia tama sin mas malkauni asang pisaningsing pinawaz tu tama. Aiza tu tacinia sia tama, kazang saya ka pun masipatun hanum at minuni mas mahtu sanadan tu sia tama. Isaisia asang tu 健康照護站, maza madadaingaz hai kahuzas uduli. Isaisia Kalingku tu sia Cusi siang nai a hai lusan mas tastupainsanan musan tu lusan mahtu lansanan tu tama sin mas mapisaningsing tu sia tama tu sinpinaskal. Painsanan cin mastan madaingaz a sia tama hai pun mapitun hanvau tu painsanan. Mastan uvazang tu tama hai kazang ka pun masipatun hanum tu sia uncinianin tu tama. 最年輕的有46歲，好，所以不一定說年紀很大就是好爸爸。你看年紀輕輕的46歲就是好爸爸。 Laupaku pun masipatun hanum painsanan tu sia 胡光榮. Saya hai tama cina tu sia iskuzakuza hai ingkaciniasai cia, saipuk tu tacini nanaz tatau a sia pingaz. Uvaz nanaz hai minuni malalasti. Dadusa binanauaz hai mapasnavas sia daigaku. Masinauba hai isnavanang sia 國中. Tuba saya tu, ana tuba tu sikamaza sia inihdian, nautu na masasa saipuk mas uvaz cin. 當然是很辛苦啊，因為媽媽不在了，只能說靠我一個人在做嘛。目前當然是我一個人培育他們，要供養他們讀書，又要供養他們的三餐，那個生活費啊，真的累是累了，還是要忍耐啊。 這些年來照顧我們辛苦的工作，然後我們會很努力，然後一起撐起這個家。 謝謝爸爸這些年的照顧，我一定長大後會照顧你。 Sain hai nitu kauba mas mahtu lansanan tu tama pinaskalun. Tudip tu hanian, nai a hai mapinaskal amin mas malkauni pisaningsing saipuk asang tu sia tama. Aiza tu apnu mas sia pinaskalun. Nai a hai kaupahanian isaisia asang cia, nitu matupanu malmananu mapisaningsing mas asang mapinawaz mas asang tu tama. 我想這個環保的工作是永續的工作，大家一定要努力，要把這個環保工作做好。 我想這也不是我個人的這個成就，也是大家一起來努力，我們才有很好的環境。 Imita bunun a sia tama mai saduan hai ukan mas ngit. Haitu masa kudadaza nai a pinaskalun hai mahtu inai cia dahi saduan tu manaskal malngingit. Vilian tu dazu mapisayap.